Dwi'n graddio heddi y cwrs BA perfformio a nes i weithio'n galed am y 2 flynedd a dwi wedi bod yn ffodus i cael gradd cynta. Mae'r Graddio wedi bod yn gefn i fi ers y dechrau a ges i 2 flynedd. Oedd e'n heriol achos nath e sicrhau bod ni'n barod am y diwydiant. Ond mae wir wedi wneud i fi sylweddoli faint sydd i fynd mewn i perfformio, faint chi goffod wneud. Fi'n cadw cofnod pan fi yn yr X Factor, fel nes i ar y cwrs. Oedd gen i llyfrau broses a fi dal nawr yn sgwennu pethau lawr, fi'n gallu adlewyrchu yn y nosweithiau. Oedd yr darlithwyr yn ffantastig. Ges i dawns actio a chanu, felly fi wedi dysgu'r 3 elfen o perfformio. Maen nhw'n dysgu chi dim ond i perfformio ar lwyfan, ond hefyd sut i ymwneud o flaen camera, sut i ddal eich hunan, sut i edrych ar ôl y nerfau, achos mae canu o flaen miliwn o bobl yn deimlad nerfus tu hwnt, ond fi wedi dysgu sut i edrych ar ôl yn hunan, sut i anadlu a sicrhau bod fi'n perfformio'r cyflawn. Oedd e'n anhygoel o 2 flynedd a mae di hedfan achos o'n i'n joio, a dyna'r brif beth. So ni byth di wneud y cwrs, so ni ddim yn meddwl bod fi'n dysgu, ond hefyd yn mwynhau beth dwi'n dysgu. A so ni byth wedi wneud X Factor heb cychwyn ar y cwrs yma, wneud cwrs BA yn perfformio. I grynhoi'r uchafbwyntio'r cwrs, so ni'n gweud mae'r cynhyrchiad cyntaf wnaethon ni fel canolfan Perfformio Cymru Rent. Oedd hwnna'n ffantastig, o'n i'n digon ffodus i gael y ran Roger, a nes i perfformio i capel llawn dop o bobl. Oedd e ddim yn teimlo fel perfformiad Brifysgol, oedd e'n teimlo'n fwy na hynny, achos mae gymaint o waith yn dod mewn i'r holl beth. Maen nhw hyd yn oed yn cael pobl mewn i'r gwisgoedd, i wneud y set, a ni'n cwrdd â pobl newydd. Ni wedi cwrdd â llwyth o celebs, a mae hwnna'n, wneud yr X Factor, o'n ni'n cwrdd â celebs a o'n i'n bach ofyn, ond a diolch i'r cwrs, nath nhw'n wneud i ni sylweddoli, dyw e ddim yn bell o beth ni'n gallu cyflawni, a gallen ni fod yn celebs un diwrnod a cyflawni beth ni moyn yn yr diwydiant. Mae'r seremoni hon bob mis Tachwedd yn seremoni arbennig oherwydd ni'n dathlu llwyddiannau myfyrwyr sydd wedi graddio o raglenni 2 flynedd o hyd. Ac felly mae dwyster y cwrs wedi golygu bod y rhain wedi gweithio'n ryfeddol o galed. Meysydd plentyndod cynnar, perfformio, musicals, hyfforddi athrawon mewn cyfnod byr iawn hefyd. Felly dyn ni'n dathlu llwyddiannau pobl arbennig iawn sydd wedi ymrwymo'n llwyr a'i ymroi yn llwyr i'w gwaith dros gyfnod amser. Ond mae Lloyd yn berson arbennig iawn. O'r eiliad gyntaf ni gwrdd ag yma yn y Brifysgol, oedd rhywbeth arbennig iawn am Lloyd. Mae e'n berson addfwyn, tyner, cwbl ddiemhongar, i dalentau rhyfeddol e. A fel Brifysgol, dyn ni yn amlwg yn falch iawn i fod e'n llysgenad ar ein rhannu. Mae'n llysgenad ar ran Cymru gyfan a'r Gymraeg wrth gwrs. Ac felly dyn ni'n ymfalchio'n ei lwyddiant e ac yn dymuno'r gorau posibl iddo fe. Dwi'n ddiolchgar iawn. Dwi jyst eisiau gweud diolch o galon i bawb, i Gwilym Dyfri Jones, i Medwyn, i bawb yn y gyfadron, pawb yn y Brifysgol, achos mae e'n un teulu mawr a dwi'n ddiolchgar iawn iddyn nhw gyd am bopeth maen nhw wedi wneud, achos, wel, dwi wedi cyrraedd rhywle, o'n i byth yn disgwyl cyrraedd a mae'n destun i'r holl waith mae'r Brifysgol yn wneud.